Пӗрремӗш хут Шупашкарта ача садӗнчи чи лайӑх повар конкурс иртрӗ. Унӑн тӗллевӗ ҫак професси сумне ӳстересси. Чи пултаруллисем пирки Оксана Баскакова каласа кӑтартать. Кулинарири чи ӑста маҫтӑра палӑртма ашшӗ-амӑшӗ те хаваспах хутшӑнчӗ. Ачасем поварсене юрӑ-ташӑпа хавхалантарчӗҫ. Конкурса пӗрремӗш хут ҫеҫ йӗркеленӗ пулин те унта хулари кашни ача сачӗ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Конкурсӑн пӗрремӗш турӗнче 54 повар хутшӑннӑ. Вӗсем видеороликсем ярса панӑ. 18 повар полуфиналта ыйтусем ҫине хуравланӑ. Теори пайӗ хыҫҫӑн 4 повар финала тухнӑ. Вӗсен 3 тӗрлӗ апат хатӗрлес пит. Чи лайӑх повар ята ҫӗнсе илессишӗн финалта тӑваттӑн тупӑшрӗҫ. Пурте конкурса тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ал айӗнчи тӗрлӗ ҫимӗҫрен кӗске вӑхӑтра тутлӑ та техӗмлӗ апат хатӗрлеме пысӑк ӑсталӑх кирлӗ. Наталья Ильина 75-мӗш ача садӗнче 3-мӗш ҫул ӗҫлет. Ачасем мӗнле апат-ҫимӗҫ юратнине вӑл лайӑх пӗлет. 3 блюдо хатӗрлемелле пулнӑ. Холодная закуска, 2-мӗш блюдо и 3-е блюдо компот, чай или морс. Ытларах ачасем кӑмӑлланӑ апат-ҫимӗҫсенчен хатӗрлеме тӑрӑшрӑмӑр. Ачасем ытларах ҫуркунне ҫитеспе салатсем юратаҫҫӗ, редис, помидор, хӑярсенчен. Второй блюдо эпир чӑх какайӗнчен тунӑ. Диетический блюдо шутланать. Поварсене вӗсем хатӗрленӗ апатӑн хӑйне евӗрлӗхне тата пахалӑхне кура хакларӗҫ. Тӳресене ӑмӑртакансем сӗтеле мӗнле илемлетме пӗлни те кӑсӑклантарчӗ. Чи пултаруллӑ повар ята 158-мӗш ача садӗнче ӗҫлекен Юлия Котова тивӗҫрӗ. Ҫапах ыттисен те кӳренмелле пулмарӗ. Пурне те парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Конкурса хутшӑнса вӗсем хӑйсем мӗн пултарнине тӗрӗслерӗҫ, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашрӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем ку тупӑшу йӑлана кӗрессе шантарчӗҫ. Малашне тен республика шайӗнче хирттерӗ пӗртерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Константин Козлов.